Bharat ha Yokma shal juda juda rengnok tangnok o palaijak haikeno krak shalabo haino Lefunga tangnok klawo Bharat hani banati sawi Bharat ha Yokma shal Bagjakha banati saka Lefunga ni BC chairman Rwgwi Burma tei Lefunga RD block ni staff no khobui video songrokbo manjakha pandawo yoksama saldogui Lefunga Sakh Naingo thangui chamung manirokbo bagui Sakh hamya rokno tei Sakh hamya rokni Sakh bahai tong koklam wngkha abo bai baksa Sakh Nainok ni barja jak Sakh Naini rok bai kok sawi phaika Lefunga ni VC chairman Rwgwi Burma. Kai sini Lefunga RD blogo Bharat ha kotor yok sama salno riksawi sini o Lefunga blogo bo tina haino Bharat ni sini tiranga flag sing tisalaikia joto sini blog staff te amsani koyekjon lukorok phayei tini no sing o sini Bharat ha kotor yok sama salni flag no sing tisalaikia o jagao ang mono kok saka sini Bharat ha kotor yok sama salno যেভাবে স্বাধীন খাইয়ে তাও Bharat ha kotor sing samungklai tongo sini kendra sarkar tai sini tirpone haste sarkar tai aboni bagai o sate sate ang koyo sini o amsani lukorokno sini blog Lefunga bo haino sing স্বাধীন ভাবে এলাকার উন্নয়নের বাগৈ mungsa kuno kebang korok kritik hayai samung khanya bagai yang amsani lukrongbo koimung narakha hambai.